Tsoom phooj ywg sawv daws, cov tsheb uas tuaj nres pawg lug no yog tuaj pem Suav tuaj na. Ntshai tsam mob corona no ces, ntshai tsam mob corona no lawv tuaj muab tshuaj tsuag tag. Lawv muab tshuaj tsuag tag lawv quav mus lawv tuaj nres txoj kev no puv nkaus no mus rau puag nram no, puag nram qhov ploj cov tsheb khiav. Cov no tuaj pem Suav teb tuaj cov tsheb na. Tuaj pem tuaj tam sim no lawv muab tsuag tshuaj rau lawv mus puag tim Npas Lis Xas na. Tshuav ib co nyob tom no lawv tseem mus tsuag tshuaj nyob rau tom no lawm, lub tshwm puag tom no. Nyob rau tom no. Tuaj pem Suav teb tuaj na ces lawv ntshai ntshai mob corona ces cov Suav tim Npas Lis Xas tid lawv nqa tshuaj tuaj tsuag cov tsheb no huv si na. Tsuag cov tsheb no huv si ces lawv mam mus na. Tsis li ntawd ces lawv tsis pub mus thiab no na. Tab sis tsis nco qab thaij qhov tas lawv tsuag tshuaj rau cov tsheb no. Koj saib lub tsheb ntawd tseem ntub ntub na pob tw ntawd na. Tus tsuag tshuaj nyob tod, ob tug tom no tsuag tshuaj. Ob tug tom no yog ob tug tuaj tsuag tshuaj rau cov tsheb na. Tuaj tsuag tshuaj rau cov tsheb. Ntshai twb yog ntshai mob corona thiab li, tuaj tsuag tshuaj rau cov tsheb na. Ntawd tsuag tshuaj rau cov tsheb ces tsam ib nyuag cov tsheb tuaj pem Suav teb tuaj ces nws mob no ces lawv tuaj tsuag tag ces lawv thiaj txo cai mus tim Npas Lis Xas na. Suav lawv kuj ntshai kawg thiab. Yuav mus tsev ces peb tuaj haus npias na. Yuav tsev ces peb tuaj haus npias na, tab sis lawv mas cov phooj ywg no haib haib haus meej meej. Kuv ho tsis laib npias li. Hnub no lawv kuj tsuag tag li na. Muaj zog. Muaj zog. Thaum lawv muab daws kiag ces tshuav kiag yav. Tab yav pem kuj caij tau lawm. Cas tav no twb 8 moos tawm lawm, txoj tshav kub li tseem pos huab niab npaum nkaus lub caij noj tsiab xwb nyob rau sab Nplog no. Tej thaum no cas yuav tsis muaj nuj nqis li lawm. Tej thaum tej mo yus tsis khoom kiag tab mas tig nyav tuaj mas yus tsam lwg tsis tam li xwb os. Ob hnub ntawd kuv thiaj, ob hnub ntawd mas thiaj roob tau plaws. Thaum ko mas tes cas yuav muaj nuj nqis tas li mas kuv txiv, koj ib lub maiv ob lub maiv cas nrov cev luaj tib lub. Koj siv vau es thiab tshaj koj siv quab na. Koj siv tuab tus pem na mo ntawd mas muaj rau leej xya leej tuaj mas kuv tig nyav tsis yeej mas tej tug mas kuv tig nyav tsis yeej, lawv tseem muab kuv rub vau nyob thiab mas teb dhuav tiag mo ntawd. Muab maiv tab txiv li kiag. Tus pog na hluas zoo nkauj kawg mog, zoo tuaj npe ntses pog laus tab los ze ntsej muag, nyob qhov ntses pog laus xwb ntsej muag zoo tsawv thiab mog. Li kuv li mas zam thiab yom, pom kiag ob tug li kab ob txaj kab kwj thiab yom. Neb hais ntawm qhov ob lub roob laug sib nraus. Ob roob laug sib nraus ntawm lub pas poov. Lub pas poov tsiaj qus los haus ntawd khoom looj ntse ntawd. Tham kuj tham li tab kuj haus thiab lawm. Cwj cwj thiab tiag los txiv neej tswv yim mas cas mus xav phem tshaj plaws li. Luag twb tias txiv neej ruam ces tuag nruab deg ho, txiv neej yawg ntse ces tuag poj niam ob ceg no ces twb yog qhov ob lub roob laug los sib nraus. Lawv muab mos ib yam tus no ces yeej kawg ua ib yam tus no. Koj na kuv xa rau hluas nkauj saib hluas nkauj cem cem kuv.